Hello, ndai kalang gaw e, ndai computer tutorial n rai sai ha. Ngai na dai ni na, mahkrum madup hpe loi mi sharing galaw mayu. Mahkrum madup hpe ndai Baw Baw Sumhpa ngu ai e, page hpe ngai yaw shatawng yaw shada na, yaw shatawng yaw shada lang wa hpang ai video langai galaw di na, atsawm hpa sang lang dan na ngu myit dai law. Ya e, yuk tiyet, dai ga baw rai wa majaw, lai mi sang lang mayu. Ndai gaw, ndai computer tutorial hta n re sha, ngai na e ndai maigan ga gaw du taw nga ai mahkrum madup hpe, ndai mungkan ga ting hta chyam bra nga anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng hte lu garan kachyan nna, hpaji lu htai lai hkat na matu ma, ndai Baw Baw Sumhpa page hpe yaw shada ra. Hpa baw na ta nga ya gaw, anhte Wunpawng masha ni law malawng gaw, maigan de du ma wa law se i, maigan de du ma wa grai law se dai majaw anhte ndai law malawng sinna mungdan de du ni gaw, chye na re, anhte a htunghking hte n bung ai, ndai ni na htunghking a lam, shai hkat ai lam ni grai nga. Dai ni hpe ngai gaw grai sharing galaw mayu, hpa baw na ta nga yang hte. Ndai hku na, ndai e, ndai PC ngu na ai, arung rai lahkawng ngu ga le, shing rai mahkrum madup lahkawng shing rai, gara hku na ta, adika nga yang gaw ndai cultural experience e, ndai htunghking mahkrum madup, ndai gaw grai ahkyak ai. Anhte gaw moi kaw na nga, ndai anhte ji woi ji wa hprat kaw na nga hkrat nga lai wa ai. Anhte a i, sorry, nsen gaw amyu mi rai taw nga, ngai lai wa sai bat hta e, nau pa ti ti shalaw de, ya hte, kru a shana de na loi machyi mat ai. Ya, dai ni, mani kaw na wa, na bai si bang wa, yawng mu na nang sumla wa marang ni htu taw nga ye. Ya mya na experience dai bai, cultural experience dai bai wa ga. Anhte ni gaw, sumga nga yang, kanu kawa ni tsun ai hku sha yu wa, anhte ji woi ji wa ni tsun ai hku sha yu wa, kaga, chye tem ren mungdan ngai hte ngai ye, law malawng ndai sinna mungdan de, sinpraw mungdan ni a htunghking gaw grai n bung hkat ai. Dai lahkawng hpe he anhte hpa majaw ndai yan lahkawng cha na hkat ai hpe chye ai re yang, anhte matu grai akyu nga na re, hpa na ta nga yang, anhte a culture hpe, anhte a htunghking hpe ma, shingdaw yu lam ni nga wa na, masha ndai htunghking hpe mu yang, ngu jang, anhte htunghking hpa ni kaja ai, hpa ni n kaja ai ngu hpe anhte mu wa na, dai majaw anhte htunghking hpe grau nna, moi na, yu hkrat wa hku sha nga lai wa n re ha, kaga htunghking maga, kaga ni a htunghking kaw na kaja hpe ma lata la nhtawm e, anhte htunghking hpe bai gaw sharawt e, grau na, ndai modern byin hkra na, anhte du gaw sharawt lang grai akyu nga na re ngu ngai gaw mu lu ai. Ndai, sorry. Hei, kahti mi wa. Nga kahti yang la la. Oh, ndai na si yang la la, si si. Dai gaw, sharing galaw, experience sharing galaw. Kaga, ya ndai gaw pyi nga, Facebook a mi naw, Kachin life story nga. Ndai Jinghpaw na experience ni hpe, nisin experience ni hpe, shani shagu na mahkrum madup ni hpe, sumla kaw na i, Kachin life story na tag di nhtawm e, shanhte mahkawng dang a, dai grai kaja ngu nga mu lu. Hpa baw na ta nga yang, hpang daw re yang, ya gaw, hpa rai tim computer prat hkrit ram wa sai re majaw, hpang na anhte a kashu kasha ni computer grai chye wa ai ten hta, anhte a kaji kawoi ni, anhte ni gara hku nga lai wa ai ngu hpe shanhte aloi ali mai tam yu na. Ya anhte gaw moi dai zawn ni byin yang n nga wa re majaw, ngai nga na nga yang, kaji na sumla ba n nga, ngai kun hkawng kun sha nga, dai ba naw gara mat mat sai kun n chye. Labau la i, labau gaw grai ahkyak ai. Amyu ngai gaw, labau n nga yang, gara hku mung n byin ai mat mat na ra nga dai gaw. Dai majaw ndai zawn na experience, Kachin life story zawn re grai hkrak ai. Atim ngai mu lu, ning zawn na, video galaw nhtawm, sumla hkrung galaw nhtawm e, sharing galaw gaw, grau na hkrak mu lu, hpa baw na dang experience hpe kaja nan mai tsun dan ai, kaja nan mai yu la ai, ye, da hku na, di, dai majaw ngai gaw, maigan de du taw nga ye, jawng lung ai mi rai, mu galaw mi rai yawng hpe, ndai sharing chye nam, sharing lu galaw na matu ngai gaw n-gun jaw mayu ai. Anhte Jinghpaw ni gaw, Jinghpaw wa rai, mung pawng ma rai ye, grai kaya jaw ai. Ngai ma grai moi grai kaya lawm ai. Dai kaya ai ngu ngai hpang e ga baw grai kaba law, ngai hpang e atsawm ma bai jahta na re. Anhte gaw kaya ngu, anhte a htunghking gaw grai ra na, ndai grai issue kaba langai mi re. Kaya n chye zawn nga masha ngai hpe gaw, grai ra na masha ni n kam pawng ai zawn re ye. Kaya ai ngu, anhte a htunghking gaw kaya ai hte, ndai ga ni a htunghking gaw kaya ai, n bung hkat ai lam grai nga. Gara hkra gara jaw hpe gaw ngai gaw, ya gaw n tsun shin ai, hpa baw na dang, ngai ndai kaya ngu hpe, atezik nan ngai ye, n compare ye, n lu shingdaw shi, n shingdaw yu shi majaw. N kaya ra i anhte ni. Ngai nga nung ning re video galaw na pyi naw, grai kaya. Madu na madu yup hpe, htaw computer camera hpaw di shaga na ba naw. Koi ngai hta naw dum ai law, ngai ndai Canon camera nan re sa. Tasha Norway du sa re, Norway du hkawng sum ning re sa. Nye na gawk kaw na ngai. Ye screen ngai na ngai di la na shaga ba naw. Kai kaya dum ai la. Madu na madu ha, shooting galaw di na gyet ai ba naw, grai kaya dum ai, hpa baw na kun ngai ma n chye. Rai timung hpang ngai, dai kaya a lam ni grai hti ma wa hpang gaw, oh, masha ngu n kaya chye gaw, n kaya rang ai, ya ning re gaw, anhte kaya taw nga hpang hkrat wa la. N kaya anhte yawng she hkat Denmark kaw du ni, Sweden kaw du, Germany, USA hkan du ni yawng, ndai hku na she hkat ai re yang e, anhte a ndai gara shara wa mi chyam bra, chyam bra taw nga, ndai gara hku na anhte akyu lu mai la ai la. Moi na zawn re na ya prat gaw, shara mi hten hka dung na, wandang ai kaw dung na, anhte jahta mare ai kaw hka dung na, anhte jahta prat n rai mat sai le, i online gaw ndai hku mai jahta ram jaw. Dai hku na share hkat ga experience hpe ndai hku share hkat ga ngu na ngai gaw, yawng hpe n-gun jaw mayu. Ya dai, ya ngai kalang, ya ndai, ga baw intro gai galu masai, ya ndai lak share mayu gaw. Dai ni na ndai, ya ngai ndai video hpe ngai Norway hku mying jaw na ngu tura, første skoledag nga. Første ngu nambat langai hpe tsun ai nga. Skoledag nga, jawng ninghtoi, nambat langai jawng ninghtoi ngu tsun ga ang, jawng hpaw nhtoi ngu ga le. Dai, jawng hpaw, jawng ma nnan nam tu, jawng hpaw gaw, bat mi jan sai, ya anhte second year lung ai nam tu jawng ma dai ni he atsawm hpaw. Ya ndai gaw ye, screen gaw mu lu na rai, jawng, anhte na jawng rai nga, ndai hkan e gaw, naw byeng taw nga. Anhte na jawng na mying gaw, NTNU nga, Norwegian Technological NTNU nga, rai timung, N hpe shanhte Norway hku lang ngu jang, Norway hku shanhte Naturvitenskap nga gaw, ndai science ngu ga le, science, hpang naw university, NTNU nga lang ai. Norway gaw, ndai ni pyi-nya hte seng na hkrak dik, jawng langai rai nga. Ndai jawng gaw, jawng ma gaw, kunoi mun, mun ngai jan mun hkawng hkawt rai na re. Dai ning hka hkap la shang ai jawng ma pa naw gaw, kadi la, hkying 7 re. Sorry, ang ai majaw na si taw nga. Hkying 7 re. Ya ndai mu na, ya ndai dai ni ndai jawng wora shara mi hta ngai shang wa shara marang grai htu taw nga. Na si taw nga ang she marang bai htu jaw na. Dai ni na atui jawng gaw, ai gaw nga, wa na nang bawm loi machyi mayu na mung si taw nga, marang mung bai htu re taw nga, re majaw. Woi jang, nambat langai, Dai ni nambat langai hta jawng hpaw ram jawng, nkau mi gaw ndai lecture grai sa lai. Nambat langai nga ayan na dai hku rai, ayan na hpring. Hpa na information ni shanhte grai la ra ram jawng. Ngu jang hpang gaw shata mi shata kaw ram mat mat wa sa, kadai nga ma sa, n du n tam du laika galaw na, sanpoi lachyum. Nda anhte jawng na, shara mi ra nga. Nda marang htu taw, ndai yang e nga mare gaw Trondheim nga ra na, ndai loi mi ale bai cha. Ndai gaw nga ndai jawng gaw. Ndai gaw dai ni marang htu taw nga na jawng ma ni, jawng gup e gup. Rai di na hkawm taw nga. Ndai gaw jawng, ndai na Maine kaw na, ndai hkawhkam i, ndai sa lam ngu ga le, jawng, ndai ga, uram ga gaw laika shin gawk ni nga, ndai kaw na lapran kaw na, ndai ashe ra nga. Ndai gaw, dai ni, ya ndai jawng hpaw wa ten hta, ning re jawng ma organization i, jawng ma uhpung uhpawng ni grai law a. Ndai gaw tek na nga, nang ndai num maw na ndai sinta kap taw, shanhte na tek na organization rai nga. Dai gaw, jawng ma organization ngai hta rai nga, dai mung. Grai law, ning re, shara tup, re, shanhte jawng ma ningnan, ningnan ni hpe, member nnan, nnan lu na, shanhte gara hku na ra, tsun dan hkaw dan ai le, member shang wa na matu, shanhte member law yang, shanhte ahpoi tawng yang, shanhte ni, tsun ga yang, akyu nga le, lama ma shanhte a interest hpe, shanhte a interest hpe, interest ngu Jinghpaw grau sa na, myit lawm ai wa le, shanhte ra rawng ai hpe, asuya de tang shawn na, member law yang, shanhte grai na, shing rai jawng de tang shawn, member law grai na, powerful byin na, n-gun ja wa le. Dai majaw shanhte ndai pahtama tala na la shanhte ndai ni galaw. Na shanhte e, nda ashe coffee ni mung jaw lu ai. Daja lung ni hpa ni jaw sha le myu soi ga le shanhte grai law. Ndai gaw shanhte, she di ta ni. Jawng ndai ni gaw, ndai ni jawng ma ni hta ra nga. Shanhte ni, ndai ni gaw, ndai hku galaw yang e, shanhte na ndai CV ngu, resume gaw ye. Ndai bungli shawk yang, yi matu na, myen hku gaw cover letter i. Dai gaw shanhte mai ka bang i, ndai gaw, ndai bungli shaga ni mung ning re gaw active byin ai jawng ma ni hpe law malawng ra. Maning gaw ngai gaw, ngai mi jawng ma organization ngai gaw, ngai lawm ai gaw, ngai lawm ai ISAC nga shi gaw. ISAC gaw shi ndai English, ndai jawng ma organization ngai hau ra nga. Shanhte gaw maigan kaw na jawng ma ni hpe nang Norway kaw, Norway kaw e shanhte ni intern hku na shanhte Norway kung ni hku na shanhte bungli tam ya ai. Shanhte intern ni sa galaw nhtawm e, ndai Norway ni shinggan e pru mayu ni hpe dai kaw na set toi ya organization na ai. Ya chyawm ai ung law sa. Dai ni gaw gara hku hpa galaw na n chye shi. Ndai wa ye dai rai nga jawng ma organization. Ndai mung hkaw rai nga, ndai hkawhkam ne le, hkaw lam le yin ndai. Ndai hpe gaw, anhte jawng gaw, shi na mying nga, stripe, stripe, nga gaw, ndai hkaw mainland jawng ngai mi re. Ndai ram ga, ndai ga, ndai gaw S2 nga mu na re, ndai shang ya, laika shin jawng re. Ndai gaw, ya, ndai jawng ma nnan ni, ndai ye, ram, card lai ye, jawng ma card galaw shara rai nga, ndai gaw shanhte dai card galaw la nhtawm e, university gaw hkrak, dai card lu jang e, shana tim sa ma yup taw nga, university gaw laika hta galaw mayawng lai ye, dai gaw shana tim sa ma yup taw nga, laika hti gawk ni rai nga, shanhte anhte ndai high school na zawn re na, aten tat tat, tam mat ta, hkying de sa na hkying de wa, n rai sa, kam e sa kam ten wa. Kalang nang shanhte na ndai lecture ni yang, hkying 7 shana hkying 7, hkying 8, hkying 9 hkra galaw ai lecture ni mung nga. University gaw, kai flexible byin ai la sung ga nga, tara, shinggan kaw na, prat hte loi bung. Ndai gaw, ndai gaw Norway laika chyi mi kap taw nga, ndai gaw kø ngu, ndai gaw, ndai tan si e line hpe tsun ai rai nga, for rai nga, atoi matu e, tan si e matu, hpa baw matu dang, adgangsskudd nga, adgang, ndai, sa lung lahkawng toi da adgangs nga gaw shi gaw, shang e, ahkaw ahkang shang e, ahkaw ahkang kord nga, ndai card e, ndai tsun ga, ndai member ID card e, dai a matu kø nga, dai na shanhte ndai tan si na shanhte la taw nga, maning ngai ndai shara, ngai na kat sa la ndai shara rai nga. Ya anhte ni gaw second year rem jaw ndai n la ra matse. Ndai gaw lecture hall rai sai, dai ni gaw lecture lahkawng hkang a, Ndai university ngai mi masha grai law majaw grai chyat ai mu e nang dung ai ni. Screen wa kaba dem dung wa nau sin pye grai chyat di la. Rai tim dai hta grau kaba ai kawk ni grai naw nga. Lam na tincha sharin ai zawn re ni, ndai programming sharin ai zawn re kawk ni grai kaba. Ya ndai ga, Myen a tsun ai zawn, nambat langai lang, dai ni nambat langai lang, re di jawng ma grai hpring taw nga, ya gade nang gaw, ndai yawng mat mat ai ra, nta gaw hti mat na kun, jawng sa mat na kun, re, dai hku law malawng re re. Ndai gaw shara ra nga. Ndai anhte jawng gaw law malawng nang ndai gaw present, ndai i computer na presentation slide galaw ai shara, ndai npu keyboard ta law, blackboard ngu ga grai galu. Lang yawng kra hpring sa hpyet ra majaw he. Jinghpaw gaw ba, ana acha ngu na. Sorry, da kai, nda kai, jahkru ma lam, jahkru taw. Rai sai, ndai gaw, dai ni na anhte na jawng gaw na, sumla ni nga. Moi, oh, moi da, maning jawng nan lung wa sharang, kai hkrit ai ye. Kalang mung daram jawng kaba hkan n chye masha hte sa lung, ga mung bai, daram hkrum ai bai n rai ra, kai jawng ban lung shi dabat kaw na, chyi mi ba gari tung taw se, gara hkaw rai na kun, dai ka wa hkan dep na kun, shanhte tsun ai wa chye na na kun, nga de na le ye. Dai hku na hkrit, ya, dai ning bai rau, tsun nga, Myen hku byin nga, ane chya mat sai le, ane htung mat sai. Nau daram, sik luk sha lam nau, n nga mat sai. Ndai ngu jang ngai lecture ngai naw sa, dai lecture dai gaw hpring taw nga, hpa baw na nga he, ndai myit lawm ai ni gaw lecture hall ji na hpring nkau mi ga gaw, oi, man taning gaw dung ra ni bang nga. Dai gaw, htra web technology nga lecture langai na, ndai web hte seng ai, ndai website galaw hte seng ai, dai subject langai mi rai nga, bada langai mi rai nga. Ngai gaw, ndai jawng gaw, ndai informatic, Norway gaw informatic nga ye, English gaw ma informatic nga re, informatics, dai nga, htra de kai bung a ye, htra computer science de kai bung a, computer a lam hkrit hkrit nga. Yawng. Shanhte rai tim ndai computer science gaw 5 ning lung ra ndai gaw, informatics gaw 3 ning hka re. Rai tim informatics 3 ning ngut jang e, madu lam na kam lung a mat dep ai nga yang e, htra 2 ning, ndai computer science gaw, last 2 year hpe, ndai gaw na bai mai matut lung na computer science boi mai la i. Ndai gaw ngai na dai na jawng sa, first day school dang e, jawng hpaw nhtoi na, mahkrum madup rai nga. Mahkrum madup gaw, ya hpang e grai naw, sharing galaw mayu, sharing ngu gaw garan kachyan mayu i. Anhte ngai hte ngai garan kachyan hkat yang she, ngai hte ngai grau na chye na hkat ai lam ni mung law wa na le i, anhte na ndai maigan de du taw nga experience ni hpe, lam na, oh, tsun ga shangun tsun nga, laiza jawng zawn de, htra, mai jang jawng zawn de hkra na jawng ma ni mung experience ni mai la na le i. Bai na ya hpang gaw, anhte online gaw ma naw, laiza mai jang hkan e majan tsim maw nhtawm e, simsa ngwi pyaw ma sai, internet e sin pyaw ma sai, anhte online gaw na pa naw collaboration ni mai galaw le i, anhte a ndai myu sha rawt jat galu kaba lam matu. Dai majaw anhte, myit tsun ai zawn ni sharing galaw hkat ga du na experience ni hpe. Ngai ya grai masha, grai mu mayu, ngai jawng, laiza jawng gaw, jawng laika, gara hku sharin ai ngu hpe grai mu mayu. Ndai ashe htra, online gaw tam yu ma n mu, ndai classroom hpe i, shani ngai mi na classroom hpe. Moi ngai laiza jawng gaw, tsam nga wa lung ga law, ya prat gaw n bung na sa le, moi lung ai hte. Dai ya gara hku rai taw ni hpe grai mu mayu. Ndai kaw na laika sharin ai madang hte, rau na laika sharin ai madang, ngu sa, sorry, model le i, hpa baw shai hkat dai, hpa majaw shai hkat dai, ngu hpe anhte ni debate galaw, tsun bawng ban shata hkat, na ai, grai kaja mahtai hpe anhte mai shaw la lai. Dai majaw sharing galaw hkat ga ngu na, yawng hpe ngai ga saw ai hku re. Dai na, dai ni gaw n mai sat. Ya, ndai video ngut ai hte, nang ndai mari wa ndai, ndai gaw htura, ashe ra nga. Sorry. Ndai, htura, ne se spray ngu, ne se ngu na woi, ne se ngu na woi gaw na hpe tsun ai, spray ngu, spray ye galaw. Ndai gaw ning chit bang dat na, ndai, na si, ai matu. Okay, sorry, ndai video hta gaw. Dai majaw, ndai laman tutorial ma n galaw byin mat. Ya hte, nambat, ya hte na bat gaw, jawng man nan hte party chyu ti sha gaw n di na, nga kru ya machyi, ya mani kaw na na si gaw. Galoi mung ndai ten rai na si si ra. Hpa pyi naw, ya di du shai hkat ai majaw. Okay, kai galu ma sa, ya, hpang e bai, hkrum ga, myit tsun ai zawn, please share your experiences. Goodbye.